Чӑваш Енре Атӑлҫири пӗрремӗш ортопеди сиплевӗн ача-пӑча корпусӗ уҫӑлмалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Турнер ячӗллӗ наукӑпа сӑнав ача-пӑча ортопеди институчӗн директорӗпе Сергей Виссарионовпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Ортопеди сиплевӗн ача-пӑча корпусне туни Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн ӗҫ-хӗлне те ҫӑмӑллатмалла. Пулӑшу илекене операци хыҫҫӑн корпусра вӑй пухни сиплеве тухӑҫлӑрах тума май памалла. Тӗл пулура наукӑпа сӑнав проекчӗсене пурнӑҫласси пирки те калаҫрӗҫ. Генрих Турнер ячӗллӗ наукӑпа сӑнав ача-пӑча ортопеди институчӗ тин ҫуралнӑ пепкесен ҫурӑм шӑмми улшӑнсан ӑна йӗркене кӗртме пулӑшакан хатӗр шутласа кӑларнӑ. Вӑл чикӗ леш енче тунисенчен хакӗпе самай йӳнӗрех. Ку институтпа Шупашкарти федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. 14 ҫулта ҫӗнӗ технологи хатӗрӗпе 8 пин пациента сипленӗ. Центр ертӳҫи Николай Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурӑм шӑмми аманнӑ ачасене 120 таранах операци тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шалкӑм ҫапнӑ ачасене те сиплеҫҫӗ. Институтпа центр малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Юрий Марков.